Thaba kgolo ya tlola mashala ke a go ka ke ikamohile dibopeo mola ha o tlole pitsi o tlola lebele le manyetsa fegeletsane ya dinaga ngwana mmamošele ke monga Sesotho se batse ke folela mesana ke sheba dibokong ke bola menahano lerato la nnete le dihlabeng kwa khutla le manala ya se bola itswetse phagahla tsa sa balo tswapong ke sanya sela la ha se jowe ka le haka dikake ba di burang ka tla yuhubella ya dihlabeng ya hubella le fika hwa tswa mo no lla ditlaba le nkile le hatela motho le ntse le jwa tla banya majweng go gone phatleng tsa ba hale monna ke monga dinepo ka hanong ntatele jwa tla bo hale ba hae bo sepotleng sa pitsi ha kitela lepo hese ke re ke ntate se bolaiwa ka dihlabeng ke ntate ke tena laji ha ke tene pijama ha ke ntho e ntse e tsama e fokelwa ka moya ho hang ebile ke ntho e gwabalang ha e batla ke tswa hape ha ke batla ha ke bitse bebi ho hang ke ntate wa matebang le tshireletso ka mo tabadileng ka teng ke moshana ka mona ka dihlabeng ka dibokung thabatseka bolelele bo feta bona bo le bobuhileng se bolai khutsa hanyane ke bua sedimo ke rapela setha oh honda tetebelwe katele ha ka gaburabu ya mahlono lo mo kopela mo ha o ga re ba dimong ntja ka hlaba mohono no tseba dithapelo di kene ha modimo di mata ntada mo tebangele hata go gola mamagala thaba o ritisa mo phato o mo le jileng poho ka la bohlano se ja go le tsepe matha ntate se bolai intense ya botho ba ka bodutsi fe pinyane ya banna ba thaba ke dibokong ke dia dikoma kanzo maketola ya dira la se goke se mmapa ka hanong dikgomo ha di botipuleng jwalang tele ha e go khopanya magojana ke moshilo wa mao ba le mao bano kwa monong wa halongwa ho ke sepela manong